Дьокуускай куоракка улахан туруорсуу түмүгэр 1956 сыллаахха оччотооҕу кэмҥэ Сэбиэскэй Союз Хотугулуу-Илиҥҥи эҥээригэр биир бастакынан Саха государственнай университета төрүттэммитэ. Онуоха Саха сирэ тыа хаһаайыстыбатынан ылсан дьарыктанар республика буоларын быһыытынан бэтэринээр быраастары, зоотехниктары бэлэмниир тыа хаһаайыстыбатын факультета биир бастакынан аһыллыбыта. Олох хардыытын сиэринэн тыа хаһаайыстыбатын факультета аны туспа институт статуһун ылбыта. Онтон салгыы академия буолан эмиэ туспа хайысхалаах үтүмэн үлэни ыыппыта. Аҕыйах сыллааҕыта Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет статуһун ылан, үлэтин хайысхата өссө кэҥээн, күүһүрэн турар. 2018 сыллаахха үлэ рыногар күрэстэһэр кыахтаах, орто анал үөрэхтээх идэтийбит үлэһиттэри бэлэмнээн таһаарарга соруктаах технология уонна салайыы колледжа эдэр дьоҥҥо аанын арыйан, үөрэх уонна практика ситимнээх саҥа тосхоллорун олоххо киллэрэр үтүөкэн үгэстэри тутуһан үлэ үөһүгэр сирдиир. Дьокуускай куоракка тигинэччи үлэлии турар эдэрдии эрчимнээх колледж үлэтин билсиэҕиҥ. Бу үөрэҕи ылына олорор ыччат дьон ураты наадалаах идэҕэ уһуйуллаллар. Хас биирдиилэрэ олус кыһанан, идэ таһымыгар тахсарга дьулуһаллар. Аныгы олох сиэринэн тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга туһуламмыт колледж технологияны уонна салайыыны тэҥҥэ тутан, республикабыт, бүттүүн дойдубут саҥардыллан иһэр үгэс буолбут эйгэтигэр хайа да түгэҥҥэ күрэстэһэр кыахтаах, үрдүк идэтийбит таһымнаах эдэр кадрдары бэлэмнээн таһаарар сыралаах уонна махталлаах үлэтигэр ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ. Олох хардыытын сиэринэн тыа хаһаайыстыбатын факультета аны туспа институт статуһун ылбыта. Онтон салгыы академия буолан эмиэ туспа хайысхалаах үтүмэн үлэни ыыппыта. Аҕыйах сыллааҕыта Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет статуһун ылан, үлэтин хайысхата өссө кэҥээн, күүһүрэн турар. 2018 сыллаахха үлэ рыногар күрэстэһэр кыахтаах, орто анал үөрэхтээх идэтийбит үлэһиттэри бэлэмнээн таһаарарга соруктаах технология уонна салайыы колледжа эдэр дьоҥҥо аанын арыйан, үөрэх уонна практика ситимнээх саҥа тосхоллорун олоххо киллэрэр үтүөкэн үгэстэри тутуһан үлэ үөһүгэр сирдиир. Дьокуускай куоракка тигинэччи үлэлии турар эдэрдии эрчимнээх колледж үлэтин билсиэҕиҥ. Биһи специальноспит алта хайысханан. Экономика бухгалтерский учет диэн, теплоснабжение, теплотехника, зоотехния, информационные системы и программирование, юрист, юрист социального обеспечения диэн. Уонна повар-кондитер диэн бу аныгы эмиэ профессияҕа бэлэмнибит. Алта хайысханан. Основной задачабыт диэн билигин биһигини бүтэрбит оҕо уже үлэҕэ, тэрилтэҕэ үлэҕэ таххарыгар бэлэм буолуохтаах. Ол иһин улахан болҕомтобутун практическай бэлэмнээһиҥҥэ уурабыт. Билиҥҥи стандарт тугу оннук, ирдэбили оннук. Базовай үчүгэй тэрилтэлэрдээхпит. Холобур, агрохолдинг Туймаада, Бөртө, Тумул, птицефабрика уонна да улахан атын тэрилтэлэр. Кинилэр биһи оҕолорбутун практикаҕа ылаллар уонна бэйэлэрэ онно биһиги программабытынан бэлэмнииллэр. Ол кэнниттэн оҕолор отчуот туттараллар, экзамен туттараллар уонна өссө сорох специальностька рабочай профессия ылаллар. Холобур, теплотехниктар, теплоснабженецтэр эмиэ ылаллар, оператор котельнай диэни уонна буоллаҕына бухгалтердар оператор ИВМ диэн ылаллар. Повардар, кондитердар, то повар-кондитер диэн эмиэ официант диэн бэйэлэрин специальностарын ылаллар. Бу билиҥҥи бириэмэҕэ үлэҕэ киирэргэ наһаа наадалаах диэн этэбит. Бу үөрэҕи ылына олорор ыччат дьон ураты наадалаах идэҕэ уһуйуллаллар. Хас биирдиилэрэ олус кыһанан, идэ таһымыгар тахсарга дьулуһаллар. В эту группу набираются школьники из 9 класса и 11 класса. Также могут поступить люди, которые уже имеют образование среднее. Поступают по аттестатам, оценки, полученные во время сдачи ЕГЭ. Эта специальность востребована. Очень мало специалистов, квалифицированных в районах. Наш колледж готовит теплотехников, которые учатся 2 года 10 месяцев. После этого получают удостоверение оператора котельной, диплом теплотехника, который позволяет им работать на всех объектах теплоснабжения республики и Российской Федерации. При университете есть колледж технологии управления, федеральный. Профессия, как я вам говорил, очень востребована. Возможность работать на всех предприятиях республики. Якутэнерго, ГРЭС, ТЭЦ, ГУП ЖКХ и на всех районных котельных, начиная от топлива твердых и газообразных котельных, работающих на газе. Заочное образование тоже есть, там более длительное обучение, это 3 года. Можно дистанционно можно сдать экзамены, если есть трудности вот с вылетом из районов Крайнего Севера, наша это позволяет программа это сделать. Есть у нас на нашем сайте да, подробно можно вот посмотреть все, всю информацию там получить. И там же есть образовательные программы. У нас заключены договора с предприятиями ГУП ЖКХ, где проходят наши ученики производственную практику непосредственно с организациями, которые работают в районах, индивидуальные предприниматели, общество с ограниченной ответственностью. Наши студенты востребованы. Бу чулан бу дьиҥэ олох Саха сиригэр дии идэ элбэх буолар. Онон тоҕо эрэ бу эрэ үөрэх. Ото туох Сахабыт сирэ тымныытынан биллэр бу. Ону итиннэн хааччыйыахха наада. Уонна ити билигин туох ЖКХ туох үлэһиттэрэ оннук наһарбах буотахтар. Ото билигин дьиҥинэ востребованный буоллаҕа уонна Сахабыт сирин тугунан итиннэн хааччыйар туһуттан. Бэйэм интэриэстээхпин кыра эрдэхпиттэн. Убайдарым, эдьиийдэрим кэпсээннэринэн хайаан бу АГАТУга үөрэнэ киириэхпин баҕарбытым. Ту ити туту Киирэргэр тура хаҕаланна ханна ханна үөрэхтэргэ биэрбиккиний? Эбэтэр олох чумаан А, мен манна чуолаан көрбүтүм. Сыаллаах Мин бу тутууга отой туохтук киирбитим. Намеренно диэбит курдук. Манна бэлэмнэнэн, ол ЕГЭларын туттаран хайаан киирэрдии сыаллаах этим. Үөрэх үчүгэй, то преподавателлэрбит үчүгэй дьоннор үтүө киһини өйдүүр. Манна үөрэххэ киириэн баҕарар дьоҥҥо оҕолорго тугу эн сүбэлиэҥ этэ? Ото харса киир туттарсан иһин үчүгэй баайы үөрэх бары үтүө баай дьоннор то перспективалаах улахан. Бастаан куруук киирэн үөрэх бөҕөтүгэр биэрбитим. Онтон ылбыттара общагалар суох, онтон эдьиийим эппитэ, АГАТУга теплоснабжение киэнэ баар эбит диэн, онтон куйдаабытым. Онтон онтон будущем надо буолла диэммин киирбитим уонна бүтэрэр былааннаахпын. Үчүгэй бал преподавателлэр, туохтар, барытын өйдөөбүтэр, кураторым эмиэ наһаа үчүгэй, общагам эмиэ, үөрэх эмиэ үчүгэй астынным. Добрый день. Сегодня у нас будет инструктаж по котельной. Шесть студентов у нас, которые не ходили на котельную, сегодня и завтра пройдут на котельную, ознакомиться с газовым оборудованием котельной, которое расположено у нас на территории университета. И сегодня нам Константинов Константин расскажет о подготовке котла к работе. Мы здесь прибором, а можно в мыльной эмульсии вот проводить. Проверку, да. Мгм, да. Подтягивай фланцевые соединения паропровода. Периодическая продувка котла выполняется ежесменно. Сначала открывают дальний от котла продувочный вентиль, а затем медленно ближний по окончании продувки вентили закрывают в обратном порядке. И вот здесь у нас вот протягивание, да, описано. Точно так же, как на колесе, крест-накрест. То есть сперва верхняя гайку затягиваем, потом противоположную. И крест-накрест вот протягиваем, чтобы не было перекоса. То есть тогда у нас плотно будет затянута прокладка. На плакатах показана работа паровой, парового котла. Мы же пойдем с вами на газовую котельную, работающая на среднем давлении, расположено там 5 котлов. Котельная попадает у нас под опасный производственный объект, то есть баловаться, бегать и куда-то ходить без разрешения оператора или сопровождающих лиц, ну, запрещается. Как вы знаете, оператором котельной могут быть лица, достигшие 18 лет. Ознакомились, записи делаются в журнал в течение всей смены, при запуске котла, при принятии смены, в первую очередь, как только вы поставили в смене, в сменном журнале подпись, вся ответственность на котельной возлагается на вас. Вы приняли смену. На смену приходим за 15 минут, ну, по-разному. То есть, если большая котельная, там раньше приходим. Осматриваем все оборудование вместе с тем оператором, у которого вы принимаете смену, и ставите подпись в журнале сменном. После этого вся ответственность на вас возлагается. Биһиги педагогическай коллективпыт туһунан биһи колледжпыт төһө да эдэр буолар биһиги опыттаах преподавателлэр ылан үөрэтэбит түөрдэн киһи ол быһыгар практикаҕа үлэлээбит дьоннор бааллар особенно по теплотехнике элбэх киһи кэллэ уонна экономика бухгалтерский учет юрист специальноһыгар эмиэ биһи үксэ үлэлээбит дьону лаһатыыбыт онон күүстээх кыахтаах педагогическай коллектив буоллаҕына колледж инники сайдыыта улахан буолар инники хадаачыбыт сылбыт онон улахан биһи оҕолорбут бары этэҥҥэ бүтэрэннэр биһиги университеппыт факультеттарыгар киириэхтээхтэр биһиэхэ алтыончулуу оҕо киирэр ити эмиэ үчүгэй уонна бүтэрбит оҕо уже үлэҕэ барарыгар холобур биһиэхэ бу бухгалтер общественный аһылыгы бүтэрбит специалистар сразу үлэ булаллар потому что итинник үлэһиттэр биһи республикатын наһаа наадалар кэнники хайдыыга. Продолжаем нашу тему состав основных водов по участию. Основные воды у нас делятся, как говорится, на производственные и непроизводственные. Основные производственные воды включают в себя следующие элементы, которые составят основу. Это производственные здания, сооружения, передаточные устройства, машины и оборудование, транспортные средства, инструменты, хозяйственный инвентарь. Также мы с вами знаем, да, включают Списание выйти основных средств по кредиту. Еще какие счета участвуют в учете основных средств? Амортизация. Счет 0,2. Амортизация. Амортизация основных средств. Амортизация основных средств. Какой счет? Активный, пассивный? Пассивный счет. Накопление амортизации где учитываем? По кредиту счета. Смотрим сюда. Это я показываю на открыть файл, документ, как найти. Здесь есть проводник. Можете скачать файлы свои найти, ну, по проводнику. Документов воспроизвели, либо Киирэммин, үөрэнэммин, үчүгэй преподавателлэр мин билэн кинилэргэ билэн билэһэн хайаан игин үчүгэй барытын көрдөрөллөр, хайылар үөрэтэллэр, бэйэм үчүгэй үөрэнэбин. Онтон бу үһүс курска диэри дьэ тугу-тугу хатыыр буоллун, тугу-тугу хин баһылаан эрэҕиний? Бу манна буолаанага туга каждый год практика аталар. Это зимой и летом. Оннук гынаннар буолаана дом правительства бара сылдьыбытым. Тыгын Дархаҥҥа бара сылдьыбытым. Өссө онно манна барыахтаахпын, получается. И мин буоллаҕына хатыырбынан бэйэбиттэн ресторанный туохтан именно горячий то блюдалары хатыыбын. Улахаҥҥааран. Эттэххинэ болор. Ону манна параларгыт хайдах буоллар? Холобура үһүс, иккис үһүс курска таҕыстаххына уже практиката элбиир да? Ага, каждый раз хайан стаххана более углубленно кэлэн иһэр. Именно ханнык сферан кыттыргыттан, хайыргыттан, оны технолог тем не просто по кондитер, а именно ханнык кыра обширная область барниых надо, особенно бен тутасар болахана. Онон оҕолор барыта аныгыны үчүгэйи көрөннөр. уже бүтэрэллэригэр үлэһит буолан бэлэмнээх тахсаллар диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна билигин хаамай наадалаах специальность информационной системе программирования диэн биһиэхэ тохсус кылаас кэнтэн конкурса наһаа улахан. Быйыл хаҥа выпуск буолуохтаах, первый хүрбэ биир хүрбэ үс сыллаахха. Бу маны бүтэрбит оҕолор, студеннар бары норуот хаһаайыстыбатын туох баар халатыгар барыта үлэлиир кыахтаахтар. Тутуу да буоллун, медицина да буоллун, учет да буоллун, автопроизводство да буоллун барытыгар тыа да хаһаайыстыбата кинилэр билигин ити хаамай улахан ирдэбил турар кэмэ. Ону таһынан биһи университеппыт базатыгар конкурстар буолаллар всероссийскай. Бу, например, агрокоптеры диэн конкурс тухтара, коптердара. Сыл аайы биһи кыттабыт, быйыл үһүс сылбытын кытынныбыт, онно үһүстээн призовой миэстэҕэ түбэстибит. Иллэрээ сыл былырыын бастакы миэстэ ылбыппыт, онно быйыл үһүс миэстэҕэ тигистибит. Бу конкурска, агрантей конкурска ты үөрэнээччилэр кытталлар. Оскуола оҕолоро бэһистэн онус класска дылы. Бу оҕолор билигин основа компьютерного дизайна диэн предметкэ үөрэнэ олороллор. Бу маннык предмет биһиэхэ кэлбитэ соторутааҕыта. Бу направление уопсайынан 2019 сылга биирдэ төрүттэммитэ. Быйыл бу направлениенан биһи бастакы выпускпутун таһаарарбыт дьабыт. Кинилэр демонстрационный экзамен туттараннар быйыл специалист буолуохтаахтар. Бу специальностька үөрэнэр оҕолор Үөрэнэ сылдьаннар өссө иккис-үһүс курска практика ааһаллар. Кинилэр хайа баҕар тэрилтэҕэ киирэн үлэлиэхтэрин сөп. Любой тэрилтэҕэ билигин сүрүн биирис үйэҕэ IT-специалистар наадалар. IT-паркаҕа практикаламмыттара, Майтонаҕа, Синет группка, ону курдук компанияларга кинилэр киирэн практикаланыахтарын уонна дальше үлэлиэхтэрин сөп. Кетенче хүрбэ сылга бу направлениенан бастакы бюджетный место арыллыбыттара, сүрбэ биэс бюджетный место. Онно олох ынырык улахан конкурс этэ. Бэйэм сайын приемный комиссия үлэлээбитим. Биир местаҕа примерно уончалыы киһи буолан кэлбиттэрэ. Бу үөрэххэ киирэргэ ханнык экзаменнардыгый? Биһиэхэ үөрэнэ киирэргэ хайа да экзамен туттарар наада суох. Биһи аттестат средний баллын көрөбүт. Skillsка манна бастан колледжпыт иһигэр тобутабыт конкурс. Улаата оҕо ханнык били күүстээх оҕонуттан талан ылар булахпыт дии. Эмиэ асыстаан көрдөрөллөр, барытын модулунан ааҕарсан били оҕо көрдөрөр бэйэтин, ол кэнниттэн били көрөммүт, оҕону таламмыт үөрэтэбит, дьарыктыыбыт. Онтон бу сылын аайы буолар туохха эмиэ кыттабыт. Кондитерскай, поварской, ди? Ресторанный сервис. Ресторанный сервис. Оҕолоргут үөрэнээччилэргит этиһиилэрэ хайдаҕый? Атын Би кондитерскайга кыттар икпит. Быйыл хаҥырды кыттабыт. А так туохха поварскайга икки үһүс месте буолааччыбыт. Туохха ресторанныгы мен уже үһүс иккис пока что. Там быйыл уже күүскэ дьартааммыт уже бастыҥ месте бастыҥ месте быдьаабырыхпыт. Туох үөрэхпит иһэр конкурс буолааччы мин холобура бастакы курска шаг будущего кытта диибитим. Туох диэн темам туох этэ Сублимирование диэн били эти хайыыгын холобура вакуумнуугун, аны били уутун оборор оччоҕуна били төһө срок хранения улаатар диэн били продукты питания ин срогун улаатынарабыт диэн темаҕа. Оннук бастакы курска кытта диибитим. Оскуола гениттар олох атын шаг будущий студент гиэнэ. Диэн преподавателлэри кытта сыртаххытына араһана олимпиадаларга, холобура СХПТ сыл аайы буолар, ол барыһа дьиэххитин уонна араһана научный конференциялар, ото Россия всероссийскайдар им барыбаллар. Ол онно им барыһа дьиэххитин эптэр. Биһиэхэ киирбит оҕолор үөрэҕинэн эрэ буолбакка, атын наһаа общественнай үлэбит наһаа элбэх, ол аата спортивнай мероприятиелар, культурно-массовай мероприятиелар, куоракка республика тоох мероприятие буолар даҕаны биһиги оҕолорбут аһара активнайдык кытталлар. Ити научнай да конференция буоллун. Секциялар да буоллуннар, кружоктар да буоллуннар, барытыгар кыттаммыт, даже призовой место бөҕөтүн ылабыт. Бу хутабытаата буолбут «История России» диэн конкурска биһиги колледжпыт первое местоны ылбыта, иккис-үһүс местоны там финансовай колледж коммунально-строительный студеннар ылбыттара. Уонна этиэм этэ манна оҕо сайдарыгар, үлэлииригэр, үөрэнэригэр наһаа үчүгэй условиялаахпыт. Манна үөрэнэ киирэллэри тон хайан даҕаны уопсайга наадыйар буоллахтара дии. Бу чааһа хайдаҕый? Биһиги билигин алта үстэн таха студеннаахпыт. Онтон улахан аҥаара барыта улуустан кэлбит студент буолар. Уонна бары, это, конечно, улуустан кэлбит оҕо барыта уопсай дьиэҕэ наадыйар. Ону биһиги төһө кыалларынан оҕолорбутун барытын киллэрэ сатыыбыт. Өтө ким наадыйар оҕону барытын биһи хааччыйабыт. Бастакы уочарат оттон социальнай өттүнэн көрөммүт киллэрэбит, онтон уже туох төһө миэстэ баарынан оҕобутун барытын уопсайынан хааччыйабыт. Уопсай дьиэнэн хааччыллаллар. Билигин быллаана биһиэхэ били тохсус кылаас кэнниттэн кэлбит оҕолор баар буоланнар, биһи кинилэргэ өссө туспа уопсайдаахпыт. Несовершеннолетнейдарга диэн туспа общежитиелаахпыт, онно буллаана бэйэтэ воспитателлаахпыт, ночной дежурнайдардаахпыт. Ол оҕолорго туохтара туспа, режимнара туспа несовершеннолетнейдар киэнинэн буолар. Аҕаска уже игин баар буолуохтаахтар, это бэрээдэк онно. Онон сүрүҥҥэ биллэн туран туох буолла били аҥардас үөрэҕинэн эрэ муҥурдаммакка кини общественнай араас тэрээһиннэргэ кыттара буолуо, үҥкүү, ырыа чаһа хайдаҕый? Биһиги университет факультеттарын кытта бу колледж оҕолоро тэҥҥэ күрэхтээбит, тэҥҥэ сылдьабыт. Холобура, факультеттары кытта уже улахан оҕолор буолла 11-и бүтэрбит оҕолор, сорохторо биһиги выпускниктарбыт. Уонна ол оҕолорбутун кытта биһиги бу колледж оҕолоро хаастарынан кыра иҥин диэбэппит, тэҥҥэ Спортивнай да буоллун, творческай да буоллун барытыгар күрэхтэһэбит. Биһиги икки сыл подряд ото бу колледж оҕолоро «Студ весна» диэн улахан конкурс буолар бу университет киэнэ. Ол онно икки сыл творчествоҕа бастаатыбыт. Это былырыын былаана вообще улахан барытыгар холбоон бастаабыппыт. Онон биһиги холобура бу орто үөрэх колледж оҕолоро наһаа талааннаах оҕолор буолаллар. Онон бу университекка оттон биллэр Сандал үҥкүү ансаамбыла баар, Нуурал ырыа ансаамбыла баар. Ол онно биһи оҕолорбут эмиэ конкурса ааһаннар үрдээн киирэллэр. Онно үҥкүүлүүллэр, ыллыыллар, дьарыктаналлар. Онтон ону таһынан өссө спортивнай манежтаахпыт университет киэнэ. Ол онно арааһынай секция барыта бар. Шашки, шахмат, вольная борьба, теннис, легкая атлетика, баскетбол, волейбол барыта. Ол онно биһи оҕолорбут эмиэ чисто барытыгар дьарыктаналлар, даже сборная университета кытта киирэллэр. Онон оҕолорго манна биһиэхэ холобура киирдэхтэринэ үөрэҕинэн эрэ кинилэр муҥурдаммаккалар науканан конференцияларга кытталлар. Ону таһынан ити биһиги туохпут культурнай мероприятиеларга, спортивнай мероприятиеларга чисто барытыгар холобура көхтөөхтүк кытталлар, дьарыктаналлар. Биһи оҕолорбут бу туохтан университет иһигэр ыытыллар мероприятие таһынан кинилэр республиканскай олимпиадаларга кытталлар. Ону таһынан өссө даже всероссийскайга тиийэ кыттыбыттара. Онно олох ситиһиилээх оҕолордоохпут. Ото ол оҕолорбут билигин уже выпускник буоланнар, үөрэхтэрин үрдэтинэннэр билигин уже үрдүк үөрэххэ үөрэнэ сылдьаллар. Ону билигин даҕаны оҕолор биһиэхэ ити араас олимпиадаларга, конференцияларга, конкурстарга наука өттүнэн кытталлар. Преподавателлэр үрдээх үчүгэйдик индивидуально бэлэмнииллэр оннук баҕалаах оҕолору. Биһиги билигин улахан ыалы оскуолалы кытта үлэлииргэ турарабыт. Профориентационный үлэ диэн, ону таһынан оскуолаҕа үөрэнэр оҕолор түргэнник рабочай профессиялыахтаахтар биһиэхэ ону 11 кылааска үөрэнэ сылдьаннар. Биһи оскуола оҕолорун кытта ыкса үлэлэһэбит. Ин раз конкурстар буолаллар. Онно биһиэхэ маннык курдук туохтар баалларын конкурстар иин баалларын бары билэллэр республика үрдүнэн. Онно сыл аайы тыһыынчаттан таха оҕо биһиэхэ кэлэн кыттар. Хайдах эбиттэрий бу саха оҕолоро программирование төһө сыстаҕас эбиттэрий төһө? Үөрэххэ бэһис сылбын үлэлиибин. Онно саха оҕолоро бу информатикаҕа, программирование бары олус дьоҕурдаахтар эбит. Онно манна кэлэллэригэр уже базалаах буолан кэлэллэр. А так, конечно, биһи ол базаларын көтөҕөн биэрэбит. Таһымнара а так араһанай буолар барыларыгар. Хорохтор олох чалахай буоллар, хорохтор арый средне үөрэммит буолалар. Биһи колледжпыт республикаҕа биллэр уонна билиҥҥи оскуолалары кытта биһиги наһаа ыкса үлэлиибит. Агрошколалары да кытта үлэлиибит уонна профориентационнай үлэбит куорат оскуолаларын кытта үлэлиибит. Быйылгы былааммытыгар баар биһиги оскуолаларга тыа уонна куорат оскуолаларыгар именно оҕолорго рабочай профессияны биэрэр туһугар үлэлиэхпит диэн элбэх тэрили ыыта сылдьабыт уонна биһиги общественнай организациялары кытта үлэлиибит. Холобур, Матери России диэҥҥэ биһиги преподавателлэрбит, оҕолорбут даҕаны бэйэбит профессиябытыгар эмиэ үлэ ыыталлар конкурстарга игин барытыгар кыттабыт. Аныгы олох сиэринэн тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга туһуламмыт колледж технологияны уонна салайыыны тэҥҥэ тутан, республикабыт, бүттүүн дойдубут саҥардыллан иһэр үгэс буолбут эйгэтигэр хайа да түгэҥҥэ күрэстэһэр кыахтаах, үрдүк идэтийбит таһымнаах эдэр кадрдары бэлэмнээн таһаарар сыралаах уонна махталлаах үлэтигэр ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ.